langkha, jora le laikha, bebak mukumu kothoma chakha. Uphil kwlangkha, jora le laikha, bebak mukumu kothoma chakha. Sere saganani kutung thangbaikha, paithakni ario langma bachajak. Sere saganani kutung thangbaikha, paithakni ario langma bachajak. Uphil kwlangkha, jora le laikha, bebak mukumu kothoma chakha. Imang kupulung nokhung songchakha, bebak halano samo mambaikha. Bwsa. Nayo khoroksa bukhuk thwikha, mane amo bo hai khe thwikha, bohor jagani. Oh. Chennai o chini bukhuk Gita, ani halok no kwlaio ani parani, Kamalpur Salama PS ni. Bo to class 10 o poriwi tongo, bo thokai tlangjak kha actually Karan Debbarma bai Ompi ni. Je aro thangwi bono kaijaknai hamjago rok hinwi thokai tlangjakmani. Hwnkhe chwrai ba siya. Siyani bagwi thangjak khna, abo to thangphuru bo chwng siya ba. Hwnkhe aro thangmani yagulo bono tlango thangnai October 5 tarigo. Hwnkhe aboni yagulo o swkango 15 December, sorry, 15 December no, 15 December o sanja phaisingo kwthwini photo WhatsApp o sokphai phai chajak khai. Hwnkhe chwng ekdom obak nangwi thangkha. Obak nangmani pore chwng abo ayango bahai khe jogajog nanai chwng siya wng tongkha. First time hwnkhe sini, chini sinijak ani takhuk Bangalore Tiprasa team, takhuk Dinesh, bo bai jogajog khlaikha. Bo bai jogajog khlaima madhyam twi ayango Chennai chini je Tiprasa tongnairok, chini takhuk Dabida Rai Riyang, tei bishes khlai chini takhuk Somor. Borok bai kok salaimani bisingtwi chwng aro details rok kaham khe nai mankha. Ar belai khe chubakha, thanks for ani takhuk Somor. Bono ang mar khe hambai ma rwo. A kwthwini joto formalities jaro je nangmani joto bo khlaikha, tei miya sapung aswk din to khlaino tongo. Miya sapung phung 7ta ni simi bo ongkhormani sapung hor jora prai hor 2ta da 2:30ta jora bo hopungno, sapung hopungno bo a kwthwini formalities pura khaiya hwnwi flight o boksano joto details jai khe rohorkha. Bono ang hambai rwi kwlpaiya, tei bo simi ya bini loge tei pach jon tongo, total borok soi jon. Borokni mung to ang siliya, borok bai ang contact bo kwrwi. Specially borokno bo ang paiphlaiya hambai yapharo. Haikhe tabuk kwthwi phai tongo, phaimani yagulo ani logi o chini DCM sir sokphaijak Kamalpurni. Hwnkhe hambai ma rwo chini Kamalpur SDM sir no, borok bo kok bai ba samung bai chwngno chubachu khlaikha. Hwnkhe haikheno chini chubachu phaisingo chini Tripura ni chini kusu chini sir, MLA sir, MDC sir, omo hai khe chwngno help khlaikha. Borokno hambai, tei hambai ma rwo ano kok bai ba jukti buddhi o chubakha ani bai Mary. Omo hai kheno tabuk chini takhuk Dinesh haino haibo bwkha tongthokya, bo Tripura phai tongo, bo tabuk Gita bai baksano bo sokphai anw. Omo hai kheno tabuk chini takhuk John phai tongo, chwng je Gita no je butharmani, butharono hwna ta. Tang khe bo kaham kwrwng tlangmani, bono to butharono hwna, bono to butharnai Karan Debbarma, Karan Debbarma ni bagwi chwng upojukto sasti ni chwng dabidar tongo, chwng bini bagwi sasti ni bagwi dabi bo khlainai. Aswkno sanai. Acha, o Karan Debbarma khe tabuk police rok bai ba logeo to tong na romjak kha, Karan hwnkhe thangnai bwswk 17 tarik kwlai khana Robibar phungo. Police remind o tlangjak kha 10 din ni bagwi. Amo to kuno case ya. So just bono kok swngnani bagwi remind o tlangmani. Haiphano chwng bini bagwi chwng case file khainai hinwi uansukjak. Nok khe Tripura no khainai case file? Tripura o chwng ani local PS o ang rwnai, local PS through Chennai o chwng pathoknai. Chennai PS rok abo case no nainai ta. Kamalpur bo para ni o bukhuk? Kamalpur Salama PS para hinkhe Batkhauri. Mane, acha, acha, thik ache.